dhim dilam de éçe bútottún 10 dhim fúçaiye ar duwa no fúça de yíanor ekkán haron asé. E 10 dhim ziín accíl iín maye um hári boiccót maar bukor bútore accíl. E duwa dhim ziín accíl iín ek kinare fori accíl. Ek bahár tákonor baade yó, e bahá yíanot kuñri táanor baade yó, 1 mac furai, 15 din furai, zettót mazé bahá lamaiye, 10 dhimor mazé só óiyoré duniyair mazé bair óiye, ar duwa dhim bul giyé goi. Eén asé né nái ze? Yá yó húbehú mesal, aññí uddúa one dini mujlis ziyán asé yíanor mazé aiyóre boiccí, yátoba duanor tottát boiccí, duanor tottát bowá loi, góror mazé fen hái hái bowá loi, rastar mazé mobáil sibi sibi bowá loi, e mujlisor mazé aá loi bec kom hoddúr, aññí uddúa one góror mazé deikkí de 10 endilla dhim, 12 dhimottún 10 dhimor mazé só óiye, ar duwa dhimor mazé só no. E duwa dhimot só no óiye de yíanor haron óilde umor mazé no accíl. Yá yó bái mere muhtaram buzurg dustó, juwan bái bondú ól, murubbi hozorot ól, yá yó húbehú mesal, aññí uddúa one duanor tottáttun fúni fariyum, zendilla niki bahár dhimor mazé umot no accíl de tolla dhim no só no óiyo. Yá yó aññí duanottú fúnidde óile, górottú fúnidde óile, rastattú fúnidde óile, bahátta yían óibo de, fúna óibo de, hedayot ziyán asé yían no óibo. Asolot e dini mujlis ibá hon kisím dami mujlis. Añára mesal dile buzí fariyum. Manúic ókkolottún bibinno rohomor ruk ókkol, AIDS ruk, felek ruk, dhaibetis, alsar, kensar, dhoilla bodhoilla biyaram óne no ze. Añárar maa bóinain dé age dhem mazé follot diyóre, follot mazé zodi ki dedde óile, soil haredde óile, zibá aillát dibo íba ekká háça ói zaiboi. Aillát no de de íba ekká só endilla dá sáf óite deri lage. Eén no né ze? Yá yó mazé mazé ekká hóiyal diya foribó. Hóiyal dedde óile hotá ekká buzónor mazé bec aibó, hóiyattú yó hoité gom laibó. Tóile manúic ókkolottún bibinno rohomor biyaram ókkol. E biyaram ín zettór dhoóñr biyaram óibo, Hañccá Bazar Alfuadot, Hañccá Bazaror yuniyenot zodi loigiyé dé óile, dhaktor sáfore hoiyé dé, "Dhaktor sáf, aññí hána ká hái nofarir, añáttun hoillar gura ká sisiyar, añáttun endilla dhak ká sisiyar." Dhaktor sáfe eksara di, altrasaun forikká di, endoskopi diyóre tuáñr hoillar bútore biyaram asé dé biyaram, tuáñr holizar thukurat biyaram asé dé biyaram, tuáñr añtir bútore biyaram asé dé biyaram, tuáñr bátor salat óiye dé biyaram, dhaktor ókkole dóri fare né nofare? Fare né nofare ze? Fare. E dhaktororé zai zodi uggúa amir sáfe hoódde, "Ó dhaktor sáf, uone de bicí barik dhaktor, itattún bátor salar mazé eéngorí biyaram óiye dé," uggúa felai curu zedún saitá foribó né ze. Bátor salar mazé biyaram óiye dé yían uone dóri failla. Itattún añtir mazé gá óiye dé yían dóri failla. Itattún kinnir mazé fattór óiye dé yían dóri failla. 10,000 thiañ hóssa goijjé mottor. Dhaktor sáf, aññí ore uonoré ekkán hotá hoóir. E hotágan zodi, e hammán zodi uone gorí di faijjó dé óile aññí uonoré 50,000 diyum. Hó házar dibo de bóle ze? 50,000. Hoóde yían, e dun thiañ doódde yían endilla cis ki? Dhaktor sáf, itattún kinnit gá óiye dé yían uone zettót dóri faijjó, Itattún bátor salat gá óiye de yían zettót dóri faijjó, itattún endilla fisá fecáfor rasta bon óiye de yían zettót mazé uone dóri faijjó, uone hámaha dóri faribá, añáttu ekkán biyaram óiye de yíanor biyaram. Dhaktor sábe hoódde, hoódde ki? Hoódde dhaktor sáb, aññí uonoré 50,000 gua thiañ diyum. Kintu ekkán hotá hoó na, yían ki? Hoódde aññí manúiccáttun hoparecén iman asé de, imannán ekká dóri do na. Dhaktor sáb, ite 50,000 thiañ hóssa goijjé de, uone biyaramoré dóri faijjó. Aññí uonoré 10 10 fañs gunná 50,000 thiañ diyum. Aññí manúiccáttun hoparecén iman asé de, imannán ekká zodi tuñí dóri di faródde óile. Dhaktor sábe hoódde, ó bái, tuñí yían ki hoilá? Aññí Bangladecór dhaktor noói, Indiyar dhaktor noói, Londonor dhaktor noói, sára duniyar dhaktor zodi beggúlun dola gorí dóileyo, duniyar zedún feçot biyaram óiye, kinnet biyaram óiye, yían dóri fariyum. Uggúa musulmanottún hoparecén iman asé de yían dóri nofariyum. Tóile ehón hotá buzá foredde. Dhaktor ókkole, Amerikar dhaktore juab di féledde, Londonor dhaktore juab di féledde, Bangladecór dhaktore juab di féledde. Eén ekkán ciz zodi aññí uddúa uone uggúa bara thiañ hóssa nogorí, e mojlisor mazé aiyóre zodi cissánoré mafi falidde óile, e mojlis ibá ekka ekka dami né beci dami? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobi Sayyidul Ambiya, Imamul Ambiya, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hadise pakor mazé boyan formadde, ó ahiri zobanar nobir ummot ókkol, tuáñrattún ocánti ówa noforibó, tuáñrattún perecani ówa noforibó. Indiyar dhaktore juab di félle eri, Amerikar dhaktore juab di félle eri, Londonor dhaktore juab di félle eri, kintu aññí nobiye 1400 bosór agottún tuáñrar zormafoni zibá asé ibá, zar zar zormafoni tar tar foketor mazé aññí di aijjí. Hoóde ibá ki? Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musulmanor murubbi hozorot ól, juwan bái bondú ól, dhaktor maistor ókkol, añára zetará duanor tottat boi táki, endilla aramor bisánar mazé boi táki, mobail kusari kusari boi táki, dini mojlisor dhak fúni baade zodi aññí uddúa uonottún dini mojlisot aitó mone hoódde óile, Allar nobi Sayyidul Ambiya janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musulmanor morotfua, tottún iman mafibálla honikka za noforibó, e dini mojlis ibá iman mafe de mecin. Tottú zodi duanor totta sári zodi, endilla aramor bicána sári, mobail sibodde yían sári zodi, dini mojlisot aitó mone hoódde óile, ó musulmanor fua, Allar nobiye hoódde tor imanor mazé aijó foran asé. Imanot ki asé bóle ze? Foran asé, etolla loitto mone hoódde, zodi mojlis tuñí asó de ibáre bad di, e dini mojlisor mazé aiyóre zodi botti ói faijjó de óile, dini mojlisot goli goi faijjó de óile, ó musulman, tuñí buzi logói tuáñr imanor falda uddúa beimanir faldar mazé imanor falda ziyán asé yían beci bari. E hotálla Allah taalaye añára beggúlumore e dini mojlisor mazé aiyóre, e Allah uddúa Allah Rosulor hotáre fúniyóre mojlisore kodor goríbolla toufik ata formu. Ehón hotá óilde, uggúa waásor faát duwá asé. Uggúa óilde morotfuaindór faát, ar uggúa óilde maiyafuaindór faát. Tóile ehón honnúa age hoilé bála óibo ze? Onorá keén hoó? Ekkán insáfor sáte hoilé ehón Bangladecór kanun soledde, siín káthot tó maiyafuain age. Geesor eçiyó maiyafuain age. Tukin dede eçiyó maiyafuain age. Waázor maáfelor mazé morotfuaindóre age dilé gail dibo fán lage. Keén hoó ze? Tóile maiyafuain gín age hoilé bála noóibo? Ar maiyafuaindór hotá ziín asé, iín maiyafuaindóttún aró morotfuaindóttu dorhari bicí. Hoóde huzur, enká óito? Gañrí sole, dherabare sola, thennín gañríye de né dherabare de ze? Hone de? Dherabare de. Gañríye honódin thennín diyé de asé né? Étolla morotfuain ziyán asé, iín maiyafuaindór dherabar. Ar-rijalu qawwamuna alan nisa. Morotfuain ziín asé, iín maiyafuaindór dherabar. Étolla bóli maiyafuaindóre kibábe kibábe sola foribó, iín hattún gorá foribó? Morotfuattú gorá foribó. Ehón morotfuaye nozaníyore goríbo keéngorí? Étolla iín morotfuattú yó dorhari né bedorhari ze? Dorhari. Añárar Ruáingga bácar mazé uggúa bosón asé dé. Ibá kiyólla? Añárar Ruáingga bácat uggúa bosón asé. Tita hái baade miçá hádde óile, miçá hoóde yían hondila de yían buzí fare. Ere lamar dile óibo, ere diyan óibo. Keén dile? Huzur ikká gori don dile. Añárar Ruáingga bácat uggúa bosón asé de ki? Tita hái baade miçá hádde óile, miçá hoóde yían hondila de yían bec gorí buzí fare. Eén noó né ze? Yá yó hás gorí fordanocin maa bóinain ól. Añára jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé mobus óibar age añárar hálot hondila accíl de, yárfore huzur sallallahu alaihi wasallam aái añárar hálot hondila óiye de, yián zodi buzí faridde óile, e ottór mazé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor kodor, din Islamor kodor añárattú bec gorí buzonot táibo. Eén noó né ze? Étolla fordanocin maa bóinain ól, añára zodi hotár gofot táile yó gom gorí diyan gorí híyal gorí fúni. Añára maiyafuain ókkol, Allar nobi zodi duniyair mazé mobus noóito, e maiyafuain ókkolor hálot hondila óito de? Tarihor kitab ókkol lela goríle buzá za, Faras hoiyóre ekkán zaga accíl. Ki ze? Faras. E Faras hoóde zaga yíanot maiyafuain hoóde íbare ek dhok insán bóli gonito. Ki gonito de ze? Adá insán. Bolokot somajot zedún hórafi asé, iín beggúlun maiyafuaindór fiçor uore tuli dito. Misir hoóde zaga yíanot jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e duniyair mazé aibar agottún Misir hoóde zaga yíanot maiyafuain hoóde iín hondila accíl hoi faro né? Uggúa maiyafuare zodi morotfuaye zodi kotol gorí feledde óile, e maiyafua íbattún honó pawar nai de morotfualla bisar dibolla. Súnga sún, añára onora ekkán dol ói zaidde eçé, daraiyóre uggúa hoñsu muúntu foijjé, dar óiyene hoñsu íbaré kuf mari sai, uggúa gas muúntu foijjé, dar óiyene gas íbaré ki gorí sai? Kuf mari sai. Sai né nosai ze? Yá yó Misir hoóde yíanot maiyafua hoóde íba endila accíl de, e maiyafuare kotol gorí feledde óile sórkari kanun, honíkka íbaré ká haçi féille en hoói hoibár noóiye. Endilla Cin hoóde zaga yíanot maiyafuar dam eddúr accíl de, e ítara hoitó de maiyafua zibá asé íbaré, íbar ruú ziyán asé yían cóitani nussa loiyóre foida goijjé. Etolla morotfuain, honó zagat zodi morotfuainde ekkán hórafi goijjé, eçe bazai dito de iín sultainnar ham noó, Rocid Abir ham. Kiyá? Íbar cóitani ruú loi foida goijjé, morotfuainde zedún hórafi goríbo iín beggúlun bazai de de maiyafuaindóre. Endilla Isai dórmo ziyán accíl, yíanor mazé accíl dé, honó uggúa maiyafuain hodin Allar lói foriso gorónor, maarifote ilahi, Allar lói taalik juronor mazé reka uth bone dé, partisen bone dé óile maiyafuain, étolla bóli biya nogoríyoré lahorir dóil, thuoror dóil, fadurir dóil ói tákonnan bicí bála. Hindu dórmo ziyán accíl, yíanor mazé honó uggúa maiyafuar zodi zamai mori giyói dé óile, e maiyafua ibár morotfua ibáre fura de dé en thaimot. Maiyafua ibáye zodi e morotfuar fúañti oinor thalot zam mari fura no de dé óile, e zobanar mazé maiyafua uggúaye fet basaiyóre zodi nizor feçor fuare gola sibi mari félle dé óile, e maiyafua ibáre zeén hínsar nozore saá za. Hindur dórmor mazé endilla beça moijjé dé beçar oinor thalot maiyafua zodi zab no de dé óile, endilla hínsar nozore saito. Endilla aiyame jahiliyotot Arobi ókkolor dormiyanot, e Arobi ókkol ítara keén goittó? Ze honíkkattu zodi honó uggúa maiyafua óiye dé óile íbare zinda garai felto. Honó maiyafua óiye dé óile ki gorí felto dé? Zinda garai felto. Aró kitabor, tarihor kitabot lekédde, maiyafua zodi hámel ói baade 9 mac furai giyói dé óile, íbar dháhottu uggúa bóle gat kure. E maiyafua íbare e gator mazé féla. Baiccá zodi maiyafua óiye dé óile meçi zafai diyóre mari féle. Baiccá zodi morotfua óiye dé óile beggúlune tali mariyóre morhaba de. E asór yián e zobanat ekká gorí asé. Asé né nái de? E zobana yiánot morotfuain ókkole maiyafuar hóor gucciye maiyafuare nizor fútor bouware Allah bóli mane. Ki hoiyé dé ze? Morotfuain e zobanar mazé soledde dourot maiyafuar hóor gucci, nononain, diyorain, báicurain, nizor zamai, itara bou zibá asé íbare Allah bóli gone. Hoóde huzur, honódin de en no goni, uone en gas fáça misá hotá ekkán hontú hoilá? Hoóde añára de en gonni de nái. Endilla aiyame jahiliyot accíl. وإذا بشر أحدكم بالأنثى ظل وجهه وهو كظيم. Aiyame jahiliyotot honó uggúa maincór zodi obadi tottún bóle maiyafua uggúa óiye, en zodi hoiyé dé óile ítar céra hala ói zaitói, íte dat kirkiraiyóre mori zaito saito. Endilla fuañijja ókkol, bondú bandú ókkolor muúntu zai céra dhahaito no saito. Yá e zobanat honó uggúa maiyafuattú zodi maiyafua óiye dé óile, nati maiyafua óiye, bazi maiyafua óiye, bani maiyafua óiye, nizor fua zodi maiyafua óiye dé óile, morotfua óile e thaimor mazé hoitoror basa háite háite bon no dóre, hoitoror basa furai no dóre, bazarottún kural mas aner, baila mas aner. Ebaror mazé zettót maiyafua óiye, maiyafuaye moris baza háibolla lori siccir oddo no far. Asé né nái? Allahu Rabbul Alamin endilla Kurane Pakor mazé formadde, يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Allahu Rabbul Alamin zare saá tare morotfua de, ar kessúre maiyafua de, ar kessúre maiya morot dinugún de, ar kessúre maiyayó no di, morotó no di, baza raké, morotfua don, maiyafua don, in ki tuáñr futor bouwar pawar, náki Allahu Rabbul Alaminor pawar? Ehón to mosídor mazé hoilám Allar pawar bóli, Kintu tuáñr bouwóttun zer foiyé de yíanolla bóli tuáñr fute no mater. Maáre ere fuke mobail gorédde, "Ó ma, keén goittúm? Tottú uggúa nati óiye, maiyafua, étolla bóli tor zamai no mater." Zamai no mater de no mater, mor hoóri dhoóñr maiye no mater, dhoóñr baziye no mater. Nonon uggúa accíl de íbayó nam muk fulaiyóre boi táikke. Kiyá? Maiyafua óiye de. Eén óile ó morotfua, tottú buzá no foittó né? Tui íbattún aró hór etebare barik. Tui zodi eto morotfua óiyodde óile bútore bútore morotfua tottú toiyar gorá no foittó né? Tóile aññí ódde one ehón maiyafua zibá asé íbaré Allar tobkar loi giyói. Morotfuanor maiyafuar pawar, maiyafuanor maiyafuar pawar. Ibá ebaror mazé morotfua ainle fainto, no ane de yián íbar kosuri. Maiyafua ainde de tolla íbar moris baza ódde bondo. Asé né nái ze? E aiyame jahiliyotot, ó fordanocin maa boinain ól, aññí ódde one ekká gom gorí fúni, aiyame jahiliyotor mazé yó honó uggúa maiyafua óiye de óile, e maiyafua íbaré gáñt goríyoré cúndor báfe gañrai felito. Endilla ek sáhabi Dehya Kolbi rodiyallahu anhu, ibá musulman óiye, musulman ónor fore jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uore hoódde, "Ya Rosulaka, fedaka abi wa ummi." Ya Rosulallah, añár baf ódde añár maa ónor uore kurban óuk. Ya Rosulallah, one ekká Allar hañsé cúfaric goró na, Allaye añár gunágin maf goró né. Hoóde tui edún ki guná goijjós? Ya Rosulallah, aññí koumor lidar accílam, aññí koumor sordar accílam, aññí koumor neta accílam. Añár guccittún 70 gua maiyafuaré aññí nize baze gat goríyoré dofon goijjí. Ya Rosulallah, aññí la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah e kolma foijjí de, kolmar zoriya añár gunáin maf óibo né? Allahu Rabbul Alamin jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hañsé e Jibrail alaihissalamor hátá wohi de feçadde, "Ó Jibrail, mor Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ekkán zai hoógoi, e Dehya Kolbiye foijjé de kolma ibá en dami, en dami, hát tokka zoma, hát tokka asman, hát tokka zobin zodi ek faldattú dedde óile, e kolma la ilaha illallah re ek faldattú dedde óile, malat bihinna la ilaha illallah." La ilaha illallah r falda ziyán asé yían, e hát tokka zobin, hát tokka asmanottú aró bari óibo. Etolla e Dehya Kolbiye 70 gua maiyafuaré zinda gañrai félaiyé de, 70 bosór foijjonto oin fuza goijjé de gunáin, la ilaha illallah r borkote aññí Allahu Rabbul Alamin beggún maf gorí diyí, alhamdulillah. Tóile aiyame jahiliyotot maiyafuaindóre gañraitó né no gañraitó? Ar ek sahabiye hoódde, "Ya Rosulallah, añár zerfua buddí óiye, aññí nize baze zai gat goríyoré añár zerfuare gañraidde thaimot, e meçi guri boiccót añár kualor mazé meçi foijjé de meçigín, añár cuddor zíye nummar loi fuñsi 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 der. Eén uggúa adoror zí añáttun gam boiccé de iín íbar nummar loiyoré fuñsi der. Kintu aññí jahiliyotor dourot accílam de, etolla ya Rosulallah, eén uggúa adoror zí, aññí endilla emmikká ofu ozí meçigín losaiyén hoiyóre, zíyoré emmikká gorí farar faigan mari aññí añár zíyoré zinda aññí bafe cíkkar mazé dofon gorí félaiyí." Añárar maiyafuaindór abastá jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam aibar age endilla accíl. Aró házar házar gótona ókkol asé. Yárfore ehón tita keén buzí faijjí? Tita keén buzí faijjí, no fari ze? Allar nobi aibar agottún añárar abastá en accíl. Endilla Arofot baf zodi moijjé dé óile, aññí uddúa uone zeén góror mazé kurbainna goru, gai goru, dóñra goru bisito zai, e maiyafua ókkol bazaror mazé bisito zaito. Tái tái nizor cúddor fuaye maáre loito, tái tái cúddor báiye maáre loito. Báiye baf aññí uddúa uone miya bibi zei sáippa bortau asé, e aiyame jahiliyotor mazé cúddor maa loi, cúddor baf endilla fua loi, cúddor bái loi, cúddor bon loi endilla bortau accíl. Ehón buzá foredde, Allar nobi Soyyidul Ambiya, Imamul Ambiya, Acroful Ambiya, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e duniyair mazé mobus ónor fore, e Allar nobi duniyair mazé nobi hísabe aiyónor fore, Allar nobiye formadde, ó maiyafuain ókkol, aiyame jahiliyotor mazé tuáñrare eto tahátor sórot felaijjíl, eto niso felaijjíl, uggúa gai gorur dam accíl, maiyafuaindor dam no accíl. Eén accíl de, huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor morotfua maiyafua, maiyafua zodi ba tor bóin ódde óile, e ottór mazé íba tor ekkán tui loiyóre, bóin loiyóre unsiyot ónor ciz. Íba zodi tor bibi ódde óile, tor ekkán cántir ciz. Íba zodi tor zí ódde óile, íba tolla jonnotor gudam. Íba zodi tor maa óiye dé óile, maar théngor tole tor jonnot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من آل جاريتين أنا وهو كهاتين في الجنة. Allar nobi, Soyyidul Ambiya, Imamul Ambiya, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, ze honor musolmanor morotfuaye zodi duwá zodi zendilla maiyafuare bodda gorí, dhoóñr gorí zodi hóorot diye dé óile, Allar nobi Soyyidul Ambiya janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, e manúic íba loi aññí nobi loiyóre jonnotor mazé endilla gorí óiyum. Huzur sallallahu alaihi wasallame oñle icára gorí engorí deháiye. Eçé oñl uggúa usol ar uggúa niso. Yá uba nobi hísabe ekká usolot óibo, íba nobi no ónor etebare ekká nisot óibo. Mogor maiyafuaindóre lalon falon goré dé manúic íba. Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, aññí nobir loiyóre mazor oñl loi, cáhadotor oñl loi zendilla baijja, manúic íba loi aññí loi endilla baijja óiyum. Tóile maiyafuain ziín asé iínoré lalon falon gorónor, kodor gorónor mazé sóab ekka ekka bicí né bicí bicí ze? Yárfore Isai dórmo ziín accíl, ítarar eçé biyá nogorí tákon nan ki accíl? Bála accíl. Eéñte síra tákon, ziya zendilla niki Lahori ókkol táke uá, endilla tákon nan ítarar nozdik afzol. Allar nobi, Soyyidul Ambiya, Imamul Ambiya, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ó ahiri zobanar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot, Isai dórmot endilla Isai ókkole biyá nogorí, endilla thuoror dóil, Lahorir dóil ói tákon nan ítarar dórmor mazé yían bála. Aññí nobir dórmot, Islam dórmor mazé óilde, النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, biyá cádi gorón, yián aññí nobir sunnot. 1,24,000 nobi accíl dé, ére bútottún uggúa duwá nobi baade somosto nobi ókkolor sunnot. فمن رغب عن سنتي, ze niki aññí nobir sunnotore eraz goríbo, فليس مني. Íba e kualor zot zettór aníbo anók, tin seilla háçile háçouk, zendila goríbo goróuk, háliya kiyamotor maçot añí nobir fuañti, añí nobir ummot hísafe hácor noóibo. Endilla النكاح نصف الإيمان. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic zetodin foijjonto cádi nogoríbo, etodin foijjonto iman eddhok táibo, zettót mazé cádi gorí felibo, فقد استكمل الإيمان. Íbar iman ki óiye? Fura óiye. Étolla aiyame jahiliyot ziyán accíl yíanor mazé, Huzur sallallahu alaihi wasallam aibár agottún añára maiyafuaindór bicí tempo ebbe foijja accíl. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam aiyonor fore, e Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame e maiyafuaindór dam eddúr tuille, eddúr tuille, eddúr tuille. Lasottún hoódde ze honíkka zodi duwá maiyafuare falon goijjé dé óile, duwá maiyafuare sóoille dé óile, háliya kiyamotor maçor mazé añí nobir fuañti cáhadotor óñl loi óddo mazor óñl loi zendila baijjá, añí nobir fuañti jonnotor mazé endila baijjá óibo. Tóile maiyafuaindólla ekka ekka fáida goijjé né bicí fáida goijjé ze? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam nuaitó bóli, añára e zomanar mazé cúddo ziyóre añára kotól gorí feltám. Hóde enken goittám, ya nogorír né, ziyóttun, bouwóttun zar foiyé dé engorí zalaidde. Amir sáb yó ódde dé bouwóre zala. Boóut endilla alem ulama ókkol dahá giyé dé ódde zar foiyé dé haré zala, bouwóre zala. Allah taala more ar onoráre Kuran hádis mozin amól gorí duniyaittú zaibolla toufik ata foruk. Ehónor zomana soler dé íbat, añára onorá insán hodin modoniyot toba. Ekzon arekzon loi dheil goríyore, milamilcí goríyore keén gorá foré? Sola foré. Sasato bái, sasar górot, jeçár górot, mour górot aicá zaba gorá foré. Kintu nái uddá onor baandar duar ziyán asé yían birbijjá, ollar duar ziyán asé yían hóccoiccá. Keén hoiyé dé ze? Baandar duar ziyán asé yían ki? Birbijjá. Oular duar ziyán asé yían hóccoiccá. Hóde huzur, ibá ki hoilá dé nobuzílam. Fáikot torosor mazé gaf dóijje dé óile, éçe tíaiyé dé óile, sossorairé forogói né noforogói ze? Ehón soledde douror mazé manúic ókkolor baandar duar ziyán asé yían fáikot torosor dóilla. Futo bái aile aiyók, jeçato bái aile aiyók, sasato bái aile aiyók, talto bái aile aiyók, baandar duarot goille mottor fáikot torosor dóilla sorot goríyore oular mazé foóñiccé goi. Óne no ze? Baandar tíya né manúic? Notíya. E besiri maiyafuail, aññí uddá onek baáre neeli de étolla gorom lagile hóor kúli feli farir. Yar baade yó gorom lagedde óile gonzi yó kúli feli farir. Farir né nofarir? Kintu besiri maiyafua góror bútore fene zodi disturb goredde óile, íbattún bicí gorom lagedde óile, íbar górot íba zodi uidda muidda ódde óile, íballa honó ekkán annoica asé né? Asé né ze? Honó ocubida nái. Kintu aññí uddá one baandar duarot tíya foittó de zagat, oular duarot zai zettót mazé tíyai goi. E besiri maiyafua tók de bazu loibo, endilla lummal loibolla uddá ekkán fot nofar. E babasta iín aññí sai táikki, aññí cúddor baf óiyoré sai táikki, aññí cúddor zamai óiyoré sai táikki, aññí cúddor feçor fua óiyoré sai táikki, aññí cúddor bái óiyoré sai táikki. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisimma manúic Allahu Rabbul Alamin tarálla jonnotoré haram gorí diyé. Ek lomboror mazé mudminul khomor, nicár adi asé de manúic, nicá noháile sára de, hámaha nicá há foré de manúic, e manúic iín. Añár moksód yián noó de tolla bóli aññí yiánor mazé lamba gorí nohói. Dui lomboror mazé wal ak, maa bafor naformani goróinna. Ki goróinna ze? Maa bafor naformani goróinna. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, Cóbe Kodoror din zedún manúic asé, beggúlumor gunáre Allahu Rabbul Alamin maf gorí dibo. Kintu Cóbe Kodor lot faiba de yó, maa bafor naformani goijjé de musolmanor morotfua, e musolmanor maiyafuare Allaye guná maf nogoríbo. Añárar bútore maa bafor naformani asé né? Zodi maa bafor naformani goijjé de, maa baf loi beadobi goijjé de, musolmanor morotfua maiyafua táki de óile, sót táite duniyaittún maa bafor rozamondi hásil gorí duniyaittú zai. Endilla hás gorí añára zedúne niki cádi goijjí íne buzí fariyum. Aññí uddúa onor bibi ókkol, fottí zone bibi biya cádi goijjí de ítara zani farir. Nizor bouwottu zodi hámel óiye de óile, endilla 7 mac, 8 mac zodi óiye de óile, atikka maiyafuaye gór kusar, yátoba faní eçar, yátoba añçi zar, en sular mazé maiyafua mikká ói boi zagói. Maye hoódde, fuaye hoódde, "Ó ma, ó ma," en hoi dham mare. Yar age ebbar zodi dham maijje de óile maye 10 bar matito. Ziye dham maredde, "Ó ma," en hoi dham marer. Nizor adoror hócome, "Óri keén óiye de, ó keén óiye de," en hoi hoór. Kintu yar age hócome zodi góror gírar baáttu zodi dham maijje de óile, e baáttun awaz funibar fúañti fúañti juab dibálla toiyar accíl. E besiri maiyafua aijja ziye dhaher, fuaye dhaher, nizor hócome dhahedde, e góror mazé uñth ói fori táikke, adá gónta baade húñc óiyoré, mu agagura 32 mu ham gam. Fusar goille mottor hoódde ki, hóriye ót faiye, ó fuain tuáñra no maittó. E góror gorbor mazé baiccá asé de, baiccá íbaye atikka lorasorar mazé fatijja óiye mottor, e maiyafuar tong zagar mazé, endilla kuta haitta zagar mazé théng ba añçu goille mottor, e maiyafuaye niyaic felai no fari, adá gónta foijjonto bihúñc accíl de. Aññí uddúa onore, endilla añár baf maye yó feçor mazé loille no lo, 9 mac 9 din, endilla 10 mac 9 mac feçot loi, aññí uddúa one, aññí uddúa onor baf mar feçor mazé, endilla fatijja ói baf mare hotobar hoctó dilám. E baf maye ebbarottú duibar zodi aññí uddúa onore hono zodi hotá hoódde óile, sok muk lal gorí saidde óile, aññí uddúa one baf mar ki formabordar naki naforman? Ó musolmanor morotfua maiyafua, baf mar kodor no buzó.